menghapus dosa. Alaika ya salam khairul anbiya, assalamu alaik. Terus lho niki Bu, Pak, pun salah paham lho nggih. Ya. Saya ngajinya cuma sak jam. Mungkin jenengan salah paham, salah tompo. Saya hanya menjelaskan. Umpami wonten ingkang berbeda pendapat, mboten napa-napa. Tapi mohon izin saya menyampaikan yang saya ketahui benar. Halo? Sing menghapus dosa niku sanes Kanjeng Nabi, tapi siapa? Allah. Tapi kok enten tiyang sing ngoten niku wau. Alaika ya salam khairul anbiya, assalamu alaik. Alaika ya salam ya makhidunub, assalamu alaik. Makhidunub niku napa Pak? Menghapus. Lah saniki saya menghapus dosa niku Allah napa Kanjeng Nabi? Nah, diluruskan akidahnya. Menjelang Ramadan, di bulan Ramadan. Jadi maknanya tentang Rasulullah, al-imanu bi annahu mursalun min indillah. Kula wangsuli malih nomor 1. Percaya nek Kanjeng Nabi niku utusane Allah. 2. Nusaddiquhu fima akhbara, membenarkan yang dikabarkan Nabi. Kanjeng Nabi cerita al jannatu haqqun, an-naru haqqun, surga itu ada, neraka itu ada. Tapi tiang Islam mboten namung percaya tok. Kula aturi contoh. Misale enten tiyang nyambet gawe. Wong kula niki tiyang dukun nggih, Pak. Dukun niku lho mriko padha kaya pangkane. Tapi mlebu pangkang nggih nembe niki. Kula kaya contoh. Contoh tangga kula mawon temputan niku. Enten tiyang nyambet gawe kalih bose dikai dhuwit 500.000. Mas, dhuwit 500.000. Dhuwit napa, Pak? Wis sampean gowo ae gak apa-apa. Lho enggak sing jelas, Pak. Wis gak usah takon. Mboten nanti tanda tangan, gak usah wis. Sing diparingi dhuwit 500.000 iki ngerti iki dhuwit gak bener. Dhuwite oleh napa? Oleh napa, Pak? Mulai saking muninya Allah kok gak enak. Terus sing ditawani niku ngeten, Pak, nggih bener niki dhuwit 500 niki kata, Pak. Kena ge tuku bensin, kena ge blonjo, kena ge ngene. Tapi kula niki yakin nih, Pak. Al jannatu haqqun, an-naru haqqun. Yakin nih surga niku enten, neraka itu enten. Begitu saya sekarang itu bisa mundur duit 500.000, terus saya meninggal, ditakoni duit 500.000, napa jawaban kula? Tadi maksudnya syahadat tentang Rasulullah niku meyakini nusaddiquhu fima akhbara, membenarkan yang dikabarkan oleh Nabi sampai kaya ngoten pikirane tiyang niku mestine. Dan saya yakin, seyakin-yakinnya kalau masyarakat kita itu bersyahadat dengan benar, masyarakat itu akan jadi aman. 2. 3 maknanya nuti'uhu fima amara, mentaati yang mentaati yang diapakan? Diperintah. Jenengan jam-jam sampeyan iki siang wau sampun nyambet gawe pegel kabeh terus saniki mirengaken pengajian, misale kula takoni enak pundi jam-jam sampeyan iki teng griya leye-leye kali teng masjid ngeten iki. Enak pundi, Pak? Nek sampeyan jawab enak teng masjid, goro sampeyan. Kula takok enak pundi, Pak? Enak leye-leye. Nggih ta?
Tapi mengapa ke masjid? Nah, sing kula aturna panjenengan sing nomor 3 niku lho. Nuti'uhu fima amara, mentaati yang diperintah Nabi. Majelis taklim dakwah ngene ini termasuk sunnah Rasulullah. Ya, yang ghairu mahdhah. Dengan cara bagaimanapun boleh majelis taklim itu. Tapi thalabul ilmi niku bagian daripada syariat. Orang menyampaikan amar ma'ruf nahi munkar niku bagian dari syariat. Kadang-kadang bisa dibantah ngoten niku. Enak teng masjid, Pak. Nek dijawab enak teng masjid, goro. Enten malih sing mboten saged digoroi. Udan ya. Sobone mundur 8 menit. Ya, udan gerimis. Lalu tenggene masjid niku kepiring enten tiyang adzan. As-salatu khairum minan naum. Enak ndi turu ambek nang masjid? Enak? Tapi napa panjenengan kok mboten nerusno sare, gak terus turu nang masjid? Mumpung cek sehat. Nggih. Nggih tambah tua niku tiyang niku sampun dangu-dangu mboten saged tindak sendiri, tidak bisa budal sendiri ke masjid. Nah, jadi mulane sing nomor 3 niku wau, ini sunnahnya Rasulullah, perintahnya Rasulullah, nuti'uhu fi ma amara. Nomor sekawan, wa natruku ma naha anhu wa zajara, meninggalkan yang dilarang. Nomor 5 niki sing penting, wa na'budullaha bima syara'a, beribadah kepada Allah menurut yang syariatkan. Pimpinan Pusat Muhammadiyah Majelis Tarjih sudah merumuskan awal Ramadan bertepatan tanggal 13 April. Umpami panas kentang-kentang, enak pun di poso kalian mboten poso. Jangan mboten oleh goro lho, Pak. Jangan ditakoni nek di poso arek bawa, enak gak poso. Tapi napa kok poso? Nah niku wau nomor 5. Nuti'uhu fima amara, mentaati yang diperintah. Kalau kayak contoh liyane meneh. Salat subuh misalnya. Mboten enten perbedaan di tengah-tengah masyarakat yang salat subuh niku jumlah rakaate 2 rakaat, 2 rakaat. Terus tiba-tiba enten bocah sing teko. Bocah liya, mboten tiyang mriki. Salate mboten ketinggalan, mboten masbuk. Begitu imam salam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi. Bocah sing teko niku wau ngadeg maneh nambahi siji jingkas. Berarti bocah niku wau salat subuhne pinten rakaat? 3. Ditegur wong sak masjid. Mas, sampeyan mau salat apa? Subuh, Pak. Lho, salat subuh iku 2 rakaat. Sampeyan mau salat piro? 3, Pak. Ya ora oleh. Salat subuh kok 3. Ya, ngeyel. Angel tuturane. Angel temen. Ya. Terus takon, bocah itu mau takon, Pak, ada larangannya tak salat subuh tidak boleh 3 rakaat? Sing ditakoni jenengan, Pak, ada larangannya tak salat subuh tidak boleh 3 rakaat? Jawabannya jenengan? Ada. Kalau sampean jawab ada, oh ada Mas, ada larangannya. Sampai cari jam dolei dari Sabang sampai Merauke gak ketemu. Ngerti maksudnya? Sampai cari larangannya salat subuh tidak boleh 3 rakaat
dicari di kitab manapun dari Sabang sampai Merauke, ditanyakan Pak Ustadz, Pak Kiai, tidak ketemu. Yang ada apa? Sing ngenten contone Kanjeng Nabi salat subuh niku pinten? 2 rakaat. Lah gitu aja kok pakai contoh, Pak. Loh. Semprol lah. Jadi kalau ibadah mesti perlu ada apa? Contoh. Mulane sing kula aturna niku wau maknanya syahadat tentang Rasulullah yang kelima, wa na'budullaha bima syara'a. Beribadah kepada Allah menurut yang disyariatkan. Bu, ngapunten niki mboten ngrasani ya. Tapi nggunem. Jenengan jawab Pak. Orang yang tidak ibadah kepada Allah, mboten ibadah, mboten ndonga, mboten njaluk nang Gusti Allah, disebut tiyang napa tiyang ngeten? Halo? Wong iku lho, gak tau ndonga, gak tau njaluk nang Gusti Allah, gak tau istighfar, gak tau apa, disebut tiyang napa? Sombong, bahasa Arabnya apa? Mustakbirun. Tiang sing napa sombong. Kaya-kaya tiang ngeten iki mboten butuh dhateng Gusti Allah. Wong kok gak tau ndonga, gak tau njaluk, gak tau istighfar, gak tau DP nang Gusti Allah. Nah, berarti napa? Mustakbirun, sombong. Nomor kali. Nggih. Uang sing ndonga nang Gusti Allah, njaluk nang Gusti Allah, ibadah nang Gusti Allah. Iya, kepada selain Allah juga iya. Namanya halo? Kula wangsuli malih. Kula biasane nih pengajian takon-takon ngeten nih, Pak. Nih mboten nate takon-takon, ngomong tok. Napa malih senengan niku sendenan. Ya, kira-kira wis ndonga kaya antara bismika Allahumma ahya wa bismika Allahumma. Dongane napa niku? Kula wangsuli malih, nomor kali. Wong sing ndonga nang Allah, ibadah nang Allah, nggih. Nyuwun dhateng Allah, nggih iya, njaluk nang liyane Allah, istighfar nang liyane Allah, ibadah nang liyane Allah, nggih. Namanya musyrik. 3. Uang sing niki pun tersinggung lho Pak, ngaji lho. Nek tersinggung jenengan medal mawon. Nggih. Uang sing ibadah marang Allah, nyembah nang Allah, istighfar marang Allah, ndonga marang Allah, mboten menurut sing disyariatno dening Kanjeng Nabi. Namanya niki pun banter-banter Pak. Namanya biasanya Muhammadiyah Pak ini ngomong ngeten iki. Mubtadi'un, orang yang melakukan perbuatan apa? Bid'ah. Jenengan pikir ibadah nang Allah, nyuwun dhateng Allah, istighfar dhateng Allah, njaluk nang Allah, ibadah nang Allah tidak menurut yang diajarkan oleh Nabi. Namanya orang yang melakukan apa? Nyuwun sewu, 1, 2, 3 niki jenengan pilih sing pundi, Pak? Halo? Lho nomor 3 niki lumayan. Betul ya? Milih sing pundi? Kamile. Sing niki sombong, sing niki musyrik, sing niki mubtadi'un, nglakoni barang bid'ah. Mboten menurut syariat. Milih pundi? Oh, berarti jenengan ini pun ahli ngaji berarti kami milih. Nomor 4.
Tiyang sing ndonga dhateng Allah, ibadah dhateng Allah, minta kepada Allah menurut yang disyariatkan Kanjeng Nabi, namanya mukmin muwahhid. Nah, saya menemukan itu di kitab Aqidatut Tauhid Fauzan Al-Fauzan, Dr. Fauzan Al-Fauzan menulis dengan jelas. Agama mboten angsal ngarang. Mulane syahadat tentang Rasulullah niku maknane 5. Yang kelima niku sing paling penting, wa na'budullaha bima syara'a. Ibadah kepada Allah menurut yang disyariatkan. Jare MH Ainun Najib. Dengan semrap napa mboten MH Ainun Najib? Jare ini biasa itu yang napa budayawan ngomongnya nggih ngoten niku. Wong Muhammadiyah iki nek ibadah nang Allah iku senengane diskon. Senengane apa? Diskon niku napa? Dikorting. Wiritan ya mek menetok mari ngono buyar. Nggih ta? Traweh ya mek pinten? 12 mari ngono apa? Buyar. Niat gitu jerone napa? Ati. Jere MH wong Muhammadiyah niku beribadah nang Allah senengane napa? Diskon. Nek tanggo sampeyan niku senengane napa? Jere MH bonus. Senengane bonus. Dijawab sampai Pak Din Samsudin, ndak begitu Mas. Wong Muhammadiyah itu ibadah proporsional menurut yang disyariat. Nah, Pak, jenengan kula aturi kula kandhani tapi pun kondo-kondo nggih. Dirungokno wong sakmene kae kok aja kondo-kondo. Ya. Ngeten Pak. Nek enten tiyang maca selawat ngeten iki tiyang napa? Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim dan seterusnya. Mboten nate kalimat napa? Tiyang napa ngeten iki? Loh. Sampai niku salah banter. Mboten Pak. Nggih. Kula ngaji teng Surabaya teng Sidoarjo kula terangno mboten ngoten. Wong sing maca selawat termasuk Masjid Al Falah. Jamaah mak-mak sampeyan ten kathah ngoten. Tiyang sing maca selawat Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim. Tiyang sing maca selawat menurut hadis. Halo? Menurut jenengan doleki hadis teng pundi mawon sing didhawuhna Kanjeng Nabi mengenai lafal selawat boten wonten sing tertulis ngangge kalimat napa? Jenengan boten usah geger sesama saudara umat Islam. Tapi ini ditakoni tiyang, Mas, sampeyan iki Muhammadiyah. Napa? Maca selawat iku kali Sayyidina. Lho aku iki maca menurut hadis. Hadise muni ning ngono iki. Nggih Pak saestu. Dari situ nuwun sewu kalau ada yang berbeda, Pak, Bu, salawat badar, salawat in'am, salawat fatih, salawat nariyah, salawat ibil ulum, salawat ashil itu tidak menurut hadis. Understand? Ngaji untuk desa Pak, understand bareng Pak. Nggih. Saestu, enggak usah geger, kula terangkan di masyarakat begitu. Lalu sebaiknya gimana Pak Ustaz? Sebaiknya baca menurut yang diajarkan oleh Nabi. Tapi panjenengan pernah nate mireng ngeten tiyang sing maca ngeten apa mboten? Allahumma shalli ala sayyidina
wa ashghilil zalimin bil zalimin. Halo? Masjid ini mboten nate menyanyi ngoten. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ashghilil zalimin bil zalimin. Terus wa akhrijna min bainihim salimin. Cengkok ini kok mboten cengkok dangdut koplo, Pak. Ya. Ngapunten Bu, saya ditanya jamaah, itu gimana Pak Ustaz? Saya jawab, yang saya ketahui sholawat itu tidak menurut hati. Tapi maknanya bagus ya Allah. Wong sing dolim nih lo ya Allah. Panjenengan sibuk no mendolimi koncone dhewe. Aja mendolimi umat Islam. Wa ashghilil zalimin bizzalimin. Mudah-mudahan ya Allah orang yang zalim itu bisa mendolimi kanca-kancane dhewe padha zalime. Aja mendolimi tiyang Islam. Ngoten lho karepe. Tapi ini mengganggu loh. Itu tidak berdasarkan hadis. Padahal maknanya syahadat niku wau sing nomor 5 wa na'budullaha bima syara'a. Beribadah kepada Allah menurut yang disyariatkan. Saniki bahas Ramadan Mubarak. Kelanjutannya dari syahadat niku wau. Kalau aku kula sampun matur panjenengan Kanjeng Nabi dawuh qad ja'akum Ramadan syahrun mubarak. Telah datang kepada kalian bulan Ramadan, bulan yang penuh berkah. Iftaradallahu alaikum siyamahu. Allah mewajibkan poso. Pun kata diterangno niku. Tuftahu fihi abwabul jannah. Dibuka pintu-pintu surga. Wa tughlaqu fihi abwabul jahim. Ditutup neraka jahim. Wa tughallu fihi syayatin. Setan diapakan Pak? Dibelenggu. Nuwun sewu jenengan nate mirengaken ceramah Pak A.R. Fakhruddin. Sinten Pak A.R. Fakhruddin? Almarhum mantan ketua PP Muhammadiyah. Ditangleti jamaah. Ya jenenge kiai nggih ya. Kula niki lak mboten sak kiai kadung ditulis. Kula bijane dibuset mawon Pak niku. Wong kula niki jenenge Naji Ihsan mboten Kiai Naji kok. Nek Kiai Naji nggih guru kula termasuk nombang niku. Nah niki Kiai A.R. Fakhruddin ditakoni ambek jamaah, Pak Yai. Jarene nek Ramadan niku setan dibelenggu, kok sik kathah tiyang sing lakoni maksiat. Jawabannya, hebat jawabannya Pak Kiai. Ya itulah Mas, kelemahannya manusia. Dengan setan dibelenggu saja kalah. Gitu. Setan ditaleni lho, menungso iki apa kalah. Napa maneh setane diapakno? Diculno. Bener apa bener Pak? Itu kelemahannya manusia. Setan ditaleni wae kalah. Apa maneh setane diculno. Nah, pun saniki kula bahas Ramadan berkah. Ya. Antos jam pinten, Pak? Saniki jam 8:04. Berarti kurang. Kula niki saken panjenengan siang wau pun kerja saniki terus diaturi mirengaken pengajian setengah-setengah ngantuk. Mboten napa-napa nggih.
diwalik jenengan napa mboten sakaken kula. Nek jam 09.00 buyar saking mriki kula saking griya jam 10:30. Benjing mestinya subuh-subuh niku jam 3 pun budal, tapi kula cancel. Ndak, sampean yang sudah rutin ngalah. Lho Ustaz, waktunya. Saya balik kampung, diundang pengajian di kampung saya. Ngalah. Kula mboten saken bayang jam 11 niki nembe tidur, jam 3 bangun budal. Mboten maksimal. Ya. Pun niku urusan yang lain. Barokah sampeyan. Saya ambil bahwa syahrul mubarak syahrul Ramadan. Oh, kalau begitu barokah itu ada, Pak. Jawabannya ya, wonten. Nggih. Di dalam kitab Al-Qaulul Mufid diterangno al-barakah maknahu kathratul khair wa thubutuhu. Banyaknya kebaikan, lalu kebaikan itu mengalir. Niku namine barokah. Mulane Bu, Pak, nek enten manten niku didongakno barakallahu laka wa baraka alaika. Mas, Mbak, muga-muga uripe jenengan diparingi barokah oleh Gusti Allah. Senajan duwite tambah akeh, cintae tambah banyak, nggih. Omahe tambah apik, diparingi barokah. Atau umpami mudhun, enten sing diparingi sakit, enten sing diparingi napa salah paham, tetap barokah, tetap ada kebaikan. Mulane maknane barokah niku kasratul khair wa thubutuhu. Banyaknya kebaikan itu mengalir terus. Wa talabul barokah, dan tiang niku memperoleh barokah la yakhlu min amrayn itsnaini. Nah, niki bahasane kita Pak. Tidak terlepas dari dua. Mungkin kayak contoh nih. Kula wangsuli malih, tiang mencari barokah ya, itu enggak lepas dari dua. Satu, bi amrin syar'iyyin maklumin, dengan sesuatu yang menurut syariat. Contoh. Mboten Quran nanti. Bu, Pak, Quran niku enten barokahe napa mboten? Halo? Kula wangsuli malih. Tiang pikantuk barokah la yakhlu min amrayn itsnaini. Tidak lepas dari dua. Salah satunya bi amrin syar'iyyin, menurut syariat. Artinya benda ini, barang ini, waktu ini disebut ada barokahnya karena yang menyebut syariat. Contohnya Ramadan. Napa mboten sama? Napa mboten Dzulqa'dah? Oh, yang nyebut hadis, Pak. Hadisnya riwayat Imam Ahmad dari Abu Hurairah. Rasulullah dawuh, "Qad ja'akum syahrul Ramadan, syahrul mubarak." Bulan yang penuh nama barokah. Yang nyebut Rasul, berarti menurut syariat. Halo? Ini serius, Pak. Nomor kali contohnya Quran. Quran itu enten barokah apa mboten, Pak? Berarti Al-Fatihah enten barokah apa mboten? Sampai An-Nas enten barokah itu. Lajeng umpami enten tiyang ngomong enten bi barakatil Fatihah. Bener apa salah? Sampai naik sing gak fasih ngomong ngono iku mongke. Bi barakatil Fatihah niku maknane menurut tafsir tiyang niku pikantuk kebaikan dari Al-Fatihah. Yang dipuji-puji cuma Allah. Mulane sing kula maturno Al-Fatihah, alhamdulillahirabbil alamin. Segala puji-pujian bagi Allah. Ojo nabi, ojo wali, ojo rasul, ojo syekh. Allah. Napa malih sampai pada iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepada Allah. Jadi keberkahannya itu begitu.
Jadi air nuwun sewu enten barakahe napa mboten? Halo? Wa nazzalna minas samaa'i ma'an mubarak, kami turunkan air dari langit yang ada barokahnya. Berarti saya nyebut Allah. Maknanya apa? Katsirul manafi', banyak manfaatnya. Contoh niki banyune sinten, Pak? Aja dijawab takmir. Takmir iso gawe banyu napa mboten, Pak? Sing gawe banyu niki sinten? Berarti niki banyune sinten? Allah. Tapi jenengan nunjuk apa mboten bendinten? Ya toh? Minta izin dari Gusti Allah apa mboten? Halo? Caranya minta izin terus pundi, Pak? Bismillahirrahmanirrahim. Nek mboten nyuwun izin, minta izin datang Allah, mungkin ditegur. Mas, banyune sapa mbok ombe? Apa sampeyan iso gawe banyu? Mau sing gawe banyu iku aku iki, jare Gusti Allah. Nanti yang maca bismillah niku maknane ya Allah, niki toyane panjenengan. Mboten enten tiyang sing saged damel toya niki. Berhubung kula niki butuh ya Allah, nyuwun izin dhateng panjenengan kula badhe ngombe. Ngerti maksudnya, Pak? Tapi mboten usah dijawab karena dawa kaya ngoten. Cukup maca napa? Bismillah. Tapi ini jenengan benjing subuh-subuh terus banyune dikenekno dhisik lho nggo. Ya Allah, niki toyane panjenengan. Mboten enten tiyang sing saged damel toya niki. Berhubung kula niki butuh ya Allah, nyuwun izin kula badhe ngombe banyu niki. Konangan anake sing SD. Ayah iki mari ngaji tauhid mabengi kok boleh kaya ngono. Berubah. Nggih, Pak. Ini airnya Allah. Di dalam air ini ada hukumnya Allah. Ada berkah. Bulan Ramadan disebut di dalam hadis riwayat Imam Ahmad ada berkah. Maksudnya apa? Silakan dimanfaatkan. Adik-adik, ibu-ibu, bapak-bapak buat program. Aku aja sampai gak sholat malam, gak sholat tarawih. Aja sampai gak sholat tarawih. Milih sholat tarawih di masjid, angsal, anggi protokol. Milih sholat yang dia biasa. Uji. Nomor 2, supaya pikantuk keberkahan. Bulan Ramadan, aku tahun ngarep durung karwane menangi bulan Ramadan. Aku gawe program. Kudu khatam Quran. Oh, gak iso, Pak. Nek gak iso sampai juz 15. Nek gak iso dipotong maneh juz pinten, Pak? Juz 5. Nek mboten saged sing paling gampang juz pinten? 30. Ya. Nek gak khatam juz 30 inakum ainakum unakum. Nah niku mawon sing diapalno. Mboten, Pak. Saestu tiyang Islam itu harus baca. Harus ngaji. Sing kula aturna niku syahadat tentang Rasulullah niku nuti'uhu fi ma amara, mentaati yang diperintah. Rasulullah selalu membaca Al-Qur'an. Pak, wong Islam niku nggih. Misale niki enten jeruk, niki enten kurma. Jenengan milih pundi? Loh, jenengan pilih, Pak. Enten hubungannya kali sing kula terangno niku mangke. Jeruk niku bahasa Arab utruja. Ini ki bahasa tamr. Misalnya sak masjid sak menten katae, enten tiyang buka kurma teng mriki. Sing kono ambun apa mboten? Bu, bapak-bapak buka kurma teng mriki didum pinten-pinten. Ambun apa mboten sing nika? Mboten to? Tapi umpami panjenengan ngonceki jeruk teng mriki ambun apa mboten, Pak? Temenan ta? Niku jere Kanjeng Nabi, wong Islam sing gelem maca Quran
iku kaya jeruk. Rasane enak, ambune enak. Nggih. Tapi wong Islam sing mboten ngaji Quran, maca Quran, nggih, rasane enak, enten ambune napa mboten? Mboten. Makanya dimanfaatkan bulan penuh barokah. Belum tentu tahun depan kita itu menangi bulan apa? Ramadan. Buat program. Adik-adik, ibu-ibu, bapak-bapak, buat program. Napa? Berapa yang diinfakkan selama Ramadan? Pak, Bu, nuwun sewu, di Surabaya, Sidoarjo dan sebagainya. Saya mengumpulkan infak dengan ibu-ibu dan bapak-bapak jamaah, termasuk Masjid Al-Falak Surabaya. Nuwun sewu, satu orang 2.000. Satu orang 2.000 rupiah. Jenengan misalnya duitnya 2.000 rupiah hilang, didoleki apa mboten, Pak? Lah apa Mas, sampean kok bolak-balik lewat kene kae tisu mau. Madosi duit kula, Pak. Piro? 2.000. Duit 2.000 hilang. Tapi kula mengumpulkan di Surabaya dan Sidoarjo para jamaah-jamaah pengajian, ya. Itu saya kumpulkan 2.000 distorkan ke rekening, nanti dikembalikan lagi untuk santunan anak-anak yatim bisa mencapai 70 juta. Agustus, September, Oktober, November, Desember, ya. Baru kena Januari, Februari, Maret baru kena corona leren. Bisa, Pak. Jadi orang Islam harus punya target, punya program. Ngaji ini sampai terus pundi, qiyamul laili terus pundi, ya, infak sedekah terus pundi, supaya pikantuk apa? Barokah. Oh, itu bulan Ramadan, bulan yang penuh barokah. Iya, tapi sampai turu terus sih. Apa oleh barokah bulan Ramadan? Ndak. Jadi kula wangsuli malih nuwun sewu bahwa keberkahan itu diperoleh dari bi amrin syar'iyyin dengan sesuatu yang menurut syariat. Nomor 1, ya. Nomor kali barokah Ramadan itu bisa diperoleh, keberkahan itu bisa diperoleh dengan apa? Bi amrin hisiyyin maklumin. Mikir atau mikir tapi enteng-entengan. Mas, melok ngaji, cek oleh barokah. Bener, Pak? Halo? Bu, nderek ngaji supados panjenengan pikantuk barokah. Bener, Pak? Betul. Kenapa? Oh, dapat silaturahim. Oh, dapat ilmu di situ. Ada Quran yang dibaca, ada hadis yang diterangkan. Niki barokahnya taklim, pengajian. Makanya Muhammadiyah itu besar salah satunya karena pengajian. Ya, besar karena pengajian. Tapi enten tiyang niku sing memahami ngeten. Mas, melok ngaji, cek itu barokah. Barokah sapa? Barokah Pak Yai. Ngerti maksudnya, Pak? Kiai ini diaturi unjukan ngombe, ya. Wedange itu wedang kopi, diunjuk Pak Kiai ini separuh, icik separuh, sing separuh, niki Muhammadiyah apa mboten? Bukan itu maksudnya, barokahnya pengajian itu, taklim itu tadi. Nah, niku di kitab. Mohon saya tidak membaca kitab karena ini pengajiannya ceramah, bukan pengajian kitab. Kalau pengajian kitab urut, judulnya macam-macam. Ada Fadlul Tauhid wa ma yukaffiru minadz dzunub, keistimewaannya syahadat dan dosa yang bisa diampuni. Ada judul Man haqqaqa tauhid dakhala jannata bi ghairi hisabin wala adzabin. Siapa yang mengamalkan tauhid semurni-murninya masuk surga tanpa dihisab, tanpa disiksa. Ada judul Al-Khawfu minasyirki. Orang itu harus takut jangan sampai berbuat syirik dan seterusnya. Banyak sekali. Kula terusno barokah Ramadan niku meluruskan akidah.
dereng sampai pada meraih apa? Takwaan. Ini diterus sampai meraih ketakwaan jam 10. Halo? Sampeyan tahan apa mboten? Saniki pun 8:30. Dilanjut, Pak. Jangan biasanya nek sare jam pinten sih? Mboten mungkin jam 11. Pun saniki kula terusno. Ya. Jadi keberkahan tadi Rasulullah pernah diberi akidah yang betul. Rasulullah pernah diberi kemenangan. Nah, niki di momen Ramadan. Maka jangan mencari berkah-berkah yang tidak ditunjukkan menurut syariat dan tidak ditunjukkan menurut ilmu. Yang menurut syariat contohnya Ramadan, contohnya banyu, contohnya Al-Qur'an. Niku menurut syariat diterangno. Yang menurut ilmu taklim, pengajian, doa, bidu'a is-sholihin, dongane wong-wong sing saleh. Nah, sakniki kula matur, Rasulullah itu pernah diberi kemenangan oleh Allah Subhanahu wa taala inggih menika di perang Badar. Pak, Bu, nuwun sewu, perang Badar niku tahun pinten nggih? Halo? Perang Badar. Ini perang di Ponegoro. Enggak ada hubungannya. Niki kula maca teng ngene kitab Ghazwatu Badrin fi sabi asyar min syahri Ramadan fi sanah at-tsaniyah. Perang Badar niku Pak, antarane wong Islam ame orang kafir tanggal 17 Ramadan. Tahun kedua Hijriah. Jenengan bisa bayangkan Ramadan perang tanggal 17 tahun kedua Hijriah. Ista'adda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ma'ahu 300 wa bid'ata asyara rajulan. Nabi menyiapkan pasukan yang Islam jumlahnya mek 300. Ya. Walamma ta'al musyrikuna, tapi ketika orang musyrik itu muncul, jumlahnya mereka apa? Uluf, ribuan. Jadi kan bisa mikir, wong Islam mek 300, wong kafir jumlahnya 1000. Kira-kira perang atau menang sinten, Pak? 1000 lawan 300. 1 banding 3. Penguasaan medan sama, peralatan perang sama, keterampilan perang sama. Begitu melihat jumlahnya yang enggak imbang, ini keberkahannya Ramadan dalam akidah. Rasulullah menyerahkan persoalan umat ini kepada Allah. Doa istiqbalal kiblah. Kanjeng Nabi ini menghadap kiblat. Madda yadahu, tangannya diangkat tinggi-tinggi berdoa. Nggih, ini penting. Dongane Kanjeng Nabi ngeten, Allahumma hadhihi Quraisy. Ya Allah, niki tiyang kafir Quraisy. Ja'u bi fahriha wa khuyalaiha wa failiha. Niki tiyang kafir niki datang dengan kekuatannya, dengan kesombongannya. Takhaduka wa tukadzibu rasulaka, untuk memusuhi engkau dan mendustakan rasulmu. Anjis lima wa atani, berikan ya Allah yang kau janjikan kepadaku. Terakhir, ini yang penting, Allahumma ya Allah intuhlik hadhihi sahabatu min ahli Islam lan tuqbad fil ardi abadan. Ya Allah, tiang Islam ini habis entek 300 niki, panjenengan tidak akan disembah lagi di dunia ini untuk selama-lamanya. Ngerti maksudnya, Pak? Saniki kula takoni. Tahun 2021 ndonga kaya ngoten angsal apa mboten? Saniki niki lho. Kula wangsuli malih cara Jawane mawon. Dongane Kanjeng Nabi niku ngeten Pak, ya Allah niki tiyang kafir Quraisy sak menten kathah niki.
memusuhi engkau ya Allah, mendustakan Rasulmu. Niki tiang kafir Quraisy niki kesombongannya luar biasa. Ya Allah, Allahumma intuhlik hadil sobat min ahli Islam ya Allah. Nih tiang Islam niki habis ente jumlahe 300 niku wau la tubat fil ardi abadan. Panjenengan tidak akan disembah lagi di dunia untuk selama-lamanya. Nah, saat ini kula takoni. Saat ini lho 2021. Ndonga kaya ngoten angsal apa mboten? Halo? Nek mangke 2024 ndonga kaya ngoten angsal apa mboten? Tapi dirubah. Mengganggu lo angsal kapan aja boleh. Allahumma ya Allah intuhlik hadini syabatu min islami fi Indonesia lan tubat fi hadal baladi Indonesia abadan. Ya Allah, jika umat Islam Indonesia niki ente habis, jangan diharap engkau disembah lagi di bumi Indonesia. Angsal Pak. Sampeyan tahun ndonga ngono apa dereng? Berarti mulai meneh Ramadan iki ya. Ya Allah, umpami tiang Islam Indonesia niki mangke ente ya Allah, jenengan niki boten disembah lagi tenggene Indonesia. Bener Pak? Halo? Napa wong kafir boleh nyembah Allah? Boten. Sing nyembah Allah iku wong Islam. Sing duwe syahadat iki tiang Islam. Nggih? Nah, mulane menggak kula, Pak. Kula terangno teng pundi-pundi. Syahadat niku diunekno la ilaha illallah, la ilaha illallah. Angsal apa mboten, Pak? Halo? Angsal ditulis dengan kocok-kocok masjid kabeh sa Indonesia la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Angsal apa mboten, Pak? Angsal ditulis dengan mobil sing wong Islam sa Indonesia sing duwe motor ditulis la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Angsal apa mboten? Angsal ditulis teng kain sak menten terus kabeh niki dibagi siji-siji la ilaha illallah Muhammad Rasulullah terus dicagaki dipasang ngarepe omah. Angsal apa mboten? Lho, temenan Pak. Angsal apa mboten Pak? Enten sing atine gatel napa mboten? Jenengane ditakoni, Pak, niki aliran napa? Enggak masang gendera la ilaha illallah niki. Oh, saya orang Islam, Mas. Orang Islam itu syahadatnya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Jadi sing masang gendera la ilaha illallah Muhammad Rasulullah iki wong Islam kabeh. Tanggoku wong Kristen iku masang salib ngene, gak apa-apa. Halo? Ngerti maksudnya Pak? Jangan coba meneh isu-isu masang ngono kabeh. Lho nih jenengan iki sami kalian dukun kampung kula. Di kota besar itu Al-Fatihah sudah saya omongkan, tidak ada larangan. Tauhidnya tidak ada larangan. Cuma ini tidak boleh salah paham. Yang tidak boleh sama pemerintah itu ada organisasi yang dulu simbolnya organisasi pakai la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Kalau la ilaha illallah boleh apa enggak Pak? Boleh. Lu temenan itu Pak? Boleh. Nah, jadi Rasulullah SAW kula mangsuli malih di perang Badar niki pikantuk bantuan dari Allah setelah berdoa niku wau. Napa? Idz tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumitukum bi alf minal malaikati murdifin. Ingat Muhammad, kata surat Al-Anfal ayat 9. Ketika engkau meminta pertolongan, Nabi Muhammad minta pertolongan kepada Allah di bulan Ramadan tanggal 17 tahun kedua Hijriah. Lalu Allah Subhanahu wa taala menurunkan surat Al-Anfal ayat 9.
id tastaghithuna rabbakum, ingat ketika Tuhanmu ketika engkau minta pertolongan kepada Tuhanmu, fastajaba lakum, lalu diijabahi sama Allah dengan cara apa? Anni mumiddukum bi alaf minal malaikati murdifin, kami turunkan 1000 malaikat berbondong-bondong. Jadi jenengan maca riwayate perang Badar, menangi Kanjeng Nabi niku sebab dibantu dari tentaranya Allah yang namanya apa? Malaikat. Saniki 2021 malaikat dipanggil maneh, diceluk maneh. Kira-kira modern apa mboten, Pak? Modern apa mboten, Pak? Begitu malaikat modern takok sama sampean. Terus tugasku apa, Cak? Ya apa jawabnya? Nek Nabi zaman itu tugasnya jelas. Napa tugasnya? Merangi tiang kafir. Soalnya apa? Tiang kafir jangan ngenteni wong Islam. Akhirnya wong Islam menang. Surat Al-Anfal ayat 9 niku dipakai dalil oleh sebagian saudara kita umat Islam ingin menikah dari Nahdlatul Ulama bahwa bolehnya istighotsah. Istighotsah itu minta pertolongan sama Allah. Tapi saya tidak menerangkan itu. Ada perbedaan di tauhid. Panjang kalau saya terangkan. Jenengan waca maneh surat Al-Anfal ayat 9. Idz tastaghithuna istaghatha yastaghithu yastaghithani yastaghithuna tastaghithuna. Ingat ketika kamu minta pertolongan. Tapi keberkahannya Ramadan dari sisi akidah Rasulullah SAW dikuatkan oleh Allah, diberi kemenangan oleh Allah dengan cara diturunkan 1000 malaikat. Baca surat Al-Anfal. Oh, kalau begitu istighotsah itu ada. Enten istighfar, istisqa, istikharah, isti'adzah, istighotsah. Biasanya di Muhammadiyah yang ini buatan populer. Kalau istighfar berarti minta supaya dosanya diampuni. Kalau istikharah berarti minta kepada Allah supaya dipilihkan. Bingung. Kalau istisqa nyuwun kepada Allah berarti supaya Allah berkenan menurunkan hujan. Kalau isti'adzah nyuwun kepada Allah agar Allah memberi perlindungan kepada orang itu. Kalau istighotsah minta kepada Allah supaya Allah memberi pertolongan. Berkaitan apa? Ada bahaya yang mengancam umat Islam. Makanya pumpung Ramadan, maka sudah waktunya panjenengan dan saya minta kepada Allah supaya Allah menguatkan akidahnya umat Islam kembali. Jangan sampai umat Islam Indonesia ini terkikis habis. Saestu, Pak. Ya. Kata Pak Den Samsudin, memang tahun-tahun sekarang ini dan seterusnya kelihatannya tidak beruntung umat Islam. Secara ekonomi, secara politik, secara macam-macam. Kata Pak Amin Rais, untungnya di Indonesia ini masih ada Muhammadiyah. Kita tidak merasa paling baik, tapi kita tetap amar ma'ruf nahi mungkar sesuai dengan levelnya masing-masing. Yang di atas ya amar ma'ruf nahi mungkar di level atas. Panjenengan dan saya beramar ma'ruf yang ada di bawah itu tadi. Jadi kemenangan Rasulullah SAW itu diabadikan di dalam Al-Quran. Kula wangsuli malih surat Al-Anfal ayat pinten 9. Diterangno teng niku ittastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin minal malaikati murdifin. Ibu-ibu bapak sekalian, Pak menawi sing kula aturna cekap samanten, mugi-mugi panjenengan saya dipun paringi rahmat dening Allah Subhanahu wa taala, diparingi keberkahan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan mari kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi panjenengan dipun tepiaken dening Allah Subhanahu wa taala dari musibah, dari bencana,
Mugi-mugi saged nglampahi Ramadan dengan penuh iman dan takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana wa lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Bismillahilladzi la yadurru ma ismihi syai'un fil ardi wa la fis samai wa huwas samiul alim. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Allahumma inni a'udzubika min jahdil bala wa darkis syaqa wa su'il qada wa syamatatil a'da. Bismillah tawakkaltu 'ala Allah la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma inni as'aluka al-afiyata fid dunya wal akhirah. Allahumma inni as'aluka al-'afwa wal 'afiyata fi dini wa dunyaya wa ahli wa mali. Allahumma astur 'awrati wa amin rawati. Allahumma fitni min baini yadi wa min khalfi wa an yamini wa an shimali wa min fawqi wa a'udzu bi'azamatika an aghtala min takhti. Allahumma inni a'udzu bika minal barasi wal junun wal judam wa sayyi'il asqam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.